Ya, mau cena ke 3 kali cenah. Tuh, Bang Sani semua. Halo, padam. Mantap ya. Bang Sani. Woi, mantap ya. Iya mah, aduh, sanes. Halo, sarua jeung teh harita tuh. Ikut angkat lah. Wah, babon. Mantap pokoknya mah Bang Sani ya. Mujur ya Bang Sani. Woi. Tinggal tuh penonton. Babon. Atuh. Lumayan abot, mantap lah. Ulang wae ya. Sok we. Sok kalura. Mantap ya, sok. Maaf saudara-saudara, itu yang satu, aduh, Bang Ipan ngamuk.